Horas, selamat tahun baru buat kita semua, bagi saudara-saudaraku dimanapun Anda berada. Semoga tahun 2023 ini menjadi tahun yang diberkati Tuhan. Apapun usaha kita, apapun pekerjaan kita, semoga dimudahkan urusan kita pada tahun 2023 ini, terutama sesama teman-teman YouTuber, baik pun penonton setia kita, yaitu di channel Perhirian yang kita buat ini. Pada kali ini izinkan saya untuk berbahasa Batak dengan tutorial budaya adat Batak. Na perjulu sehali mau lihat gudang mata doh tutu hakta perdinggan biasa na tutong mangaramoti hita sa luhuna ipas dotuk kamu naro madapot kami suang songoni nang hami ipas didapot tamu na iman nagabi pui hita pajupang di bagas nami si gonggong nasa pangisinan na parjulu sehali selamat baru madi hita sa luhuna di bereniba nang ibe bereniba nang di boru nami di nongro tutu hamu madapotuk kami pasahato selamat baru muna di hari naudi di hari narengganon anggiak matutu gabe tahun parasian tahun pangalapa pasu-pasu 5 tahun na baru na pinasupasuhun itu hatta tuhita saluhuna di pada Tuhan matutusian hita saluhuna akka ebet-ebet permaran di daging nang todi asa toto kita di bagas kahipasod di bagas las ni roha di namadalani tahun ima di namadalani tahun naiber na pinasupasuhun itu hatta saya di pati rumah itu akka perdalan atah tujulan nyarion di pasu-pasu tu hatta ma nadi udah di tengah di hutan nang di balian saya makira matutusian dadau manggorsian na jono dia ke persaulian terlumu bima dia ke si zaman di tangan dia ke pahupunami ibu-ibu magudang ma tutu nasida suang-suang ni nang dia kan di pas sekolah pada bisik itu hatta nasida lipas nama hamu bere nami buru nami nang diaka ibebere nami seluruhna naro madapotok kami hula-hula muna totong matutu matang yang bersitang yang kita dinalau borhak penok kamuna siap bagas nami totong ma dijuluni Tuhan dia keperdalan muna ditepar humana saka parmarani daging do to di siap kamuna dibasot to kamu dinalah madapotun udung-udung muna suang-suang nina kami ipas ditinggal hukamuna suang song nima nang diaka pakuling di nama nipa nasa tau buruk 5 tahun na buruk nang diaka pamering niba dina hurang lobi meredopon kita sa luhuna adong dohatan yitit ka naman dok nang pak nang tangan luhut marsala dusuri ang terbaik susilap dia ka pagkatayon nang dipangalakkan iba asa toto kita marsisalpuan dia ka na humurang tasalpu masaruhat tabi so na manalpuot taon na buruk atong ayahay matutuwag ka na uli nadenggam mata uluti songon na mangyahi tahun na baru na pinasupasuhon nito hatta to hita sa luhuna oras-oras mahita sa luhuna tupayan no kamu borhat siya bagas nami hipas mahamuna suang-suang ni kami hipas dita di kukamuna tangyang marsitang yang mahita atau katani netu-etu maruhnon nami asa napurat tano-tano rangging may marsiranggoman tumpi bedet tanu pada udah topita marsi gonggoman
suang song lima dinang pinasak muna kasipangan na tayo so sikat ni oleh-oleh nabi nuam muna tu kami asih matuturuan itu kata saudara itu degi saudara itu buhi si paloma ibu mai si paniak ko dihuri paham di tabe itu kata matutunan ni tangan muna sabetong bui song sikat ni nang tapangani kata ni na dua marunun nanu bonanya itu lima di duduk di sitapongan dulu mati itu dia makan auri mertebe-tebe manang akka pasamutan sahat disudu sahat matu botean ngaruh kamu sahat mendapat kami tulang muna dinalahu pas satu selamat berunu sahat metel lihat gabe sahat matu parorasan oras manita sadina song lima dihata potik songon di adus ni pasahat tu nak kahatan naudi hata pasu-pasukan merhiti tangian moloro kaya nak kota madapat kita baik ibu tota baik boruta baik bere ibe bere mendapat kita di tiga martau baru oras madhita oras saulat naik selamat baru madhita Tuhan memberkati.